bek ciang zong hi banah kim takin kikhawm zo ding a Topa in i sep i bawlna teng cing kem ta hen la, Sabbath ni thuphate tuni a kipan tu kal sung tawntung pia suk ta hen ci-in ah hih panin a thu ngetna neihsak ing ei. Tuni thu paizia, tuni hun zatzia ding zasak ning. Hun uk pen kei hing Cing Suan Sang hi-in ah, lamakai pen Pa Do Lun Mung hi ding hi. Pianist pen piano tumsak ding in ah Tang Muang Tawng hi ding a, patna la ding in ah ZBC 161 hong hi ding a, khukdin thungetna neihsak ding in ah Elder Thual Lian Thang hi ding hi. Khukdin thungetna i man khit tak ciangin ah sumpi hanthotna lam pai ding a, sumpi hanthotna neihsak ding in ah Pa Lam Pa Zam Khan Lam in hong neihsak ding hi. Sumpi dawnsak ding in ah Pa Daniel Mung le John Pa maw, Pa Khai No Cial ni in ah, sumpi dawn sungah phatna la neihsak ding in ah Lang Sing a na kiging hen la, tua sumpi dawnna i man khit tak ciangin ah sumpi apna sehsuahte ahi zongin ah citpiaknate anpalte apna neihsak ding in ah Pa Zam Khan Lam in hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciangin thubulphuh simna ken kong nei ding a, thubulphuh ding in ah Luka a lian 17 a neu 32 sim ding hi. Thubulphuh simna tuni kong neih khit tak ciangin ah tuni thu zak ding thubulphuh pen bang hiam cih leh, Lotzi na phawk un, lotzi na phawk un ci hi-in ah Sia Thang Neu Kawlgam panin hong pai ahi, hong hawh hong bang pak ahi Sia Thang Neu in hanthotna kha than kha an vakna nei ding hi. Tua amah kha an vakna neih khit tak ciangin ah tawpna la ding in ah ZBC 162 hong hi ding a, tawpna thungetna thupha piakna Sia Thang Neu mah tawh nei ding hi hang. Tuni a i neih ngei zel mah ahi ZAC ah khatvei kong kikhopna, khatvei kikhop, ZAC panin ah maithak muakna nei nuam ka hih manun ah maithak hong kikhawm cilte na om le na omna mun pan ah nong din nadingun ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. Maithak muakna nei nuam hang ei. A om bangbang ding ziahziah vo guai. Tuni a kikhawm thakte hiang tu pawlpi mite nong theih nop un ah bang hiam, bang teng hiam cih leh, koi pan a hong pai, na min hong hi ding a, na khua hong hi ding a, Kawlgam a na omna, na pawlpi cihte banbanin ah nong gen nadingin ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. Kei pen Kawlpi pan hi-in ah, ka pawlpi pen Seven Day mah hi. Koi ah tu laitak Malaysia na omna nong gen thei dia? Sri Kuching ah. Sri Kuching ci ei guai, Sri Kuching pawl tavuan hi pah ei. Nasep ahi zongin ah, bangbang ahi zong Sri Kuching tavuante tavuan pia pah ni ei. Ai, na min nong gen thei dia? Kei ka minpi pen Kap Lam Sang hi-in ah, Kawlpi pan. Kawlpi pan bang pawl? Hih Seven Day pawlpi mah maw? Seven Day pawlpi mah, nungak. Tangval lai maw? Papi khin cih khat. Maw nai lo. Maw nai lo ci, nungakte tavuan in ci tua, nungakte tavuan pia leuleu ni ei. Kei ka minpi pen Lian Sian Za Mung. Anlang pan. Anlang pan bang pawlpi nong gen thei dia? Seven Day pawlpi mah. Seven Day pawlpi mah ci, i pawlpi tavuan hi pah maw? Nong tun zawh sawt na Malaysia? Nipi khuavak ni ang tung. Nipi khuavak ni le kal khat cing dektak maw? Lungdam hang ei, hih ban Topa biakinn sungah i kimuh theih Topa in thupha pia ngiat ta hen aw. Na min nong gen thei dia lawm? Kei ka min pen Do Sian Mung. Do Sian Mung maw, koi pan, koi khua? Ka khua pen Tuikhal. Aw, Tuikhal Mualbem ci ei. Khu bang pawlpi? Seven Day mah. Seven Day mah. Malaysia nong tun a sawt nai na? Kum 5 val khawng. Sawt pian diktak tai mah de. Hih ban kimuh theih lungdam hang ei. Nasep bel nei khin mah de. Nei. Aw, nasep nei khin ei te lungdam hang ei, tu laitak nasep nei lo tampi kawmkal ah nasep nei te i hih man a lungdam hang ei, lungdam ei le. A dang i om lai dia guai? Tangvalte bekbek ding ve, nungak om lo maw le? Ok. Kei ka min. Na min nong gen thei dia lawm? Kei ka min Nang Lian Muan. Tuikhal ka khua. Tuikhal bang pawlpi pan nong gen thei tam maw? Seven Day mah. Seven Day mah maw? Malaysia nong tun zaw sawt ta na? Sawt pian ta mah. Aw, sawt pian ta, nasep bel nei ta maw taw? Tu laitak nasep om lo. Bang a nei sam. Ok, lungdam huai le nasep nei. Topa'n thupha pia hen la, i sep i bawlnate ah Topa'n thupha pia ngiat hen la, mavanna pu le pite maipha zong Topa thupha ngah ngiat in, Topa'n ama thupha tawh buaksuk ngiat ta hen. Lungdam ei le, ZAC. Aw, ya, khat, a mailam khat om lai ci e, a mailam ah, a mailam ah. Tangpau bawi ci e. A mailam ah pa maw? Pa. Hong ding in la kimeset dih o. Kei bel hong thei khin zong om kha thei inteh cih khat bel om in. Inah hih tengah kong tun pen kha khat khawng pha panin maw. Inah khatvei kong kikhopna hi, kong tun kik zawh ka cihna. In hong thei khin om nu cinah tang hi nawn lo cih khat hi. Pa hing inah Lezang pan maw. Lezang pan hinah tua ei pawl mahmah le. Ei pawl dan khat mah hi ngai. Ei pawl dan khat ci ei. Ei pawl taktak ci ei tuni a pan. Ei pawl taktak hi ngai. Inah biakinn hong tung zo nai lo bek hinah. Tun hong tung zo ta sawk inah nasep bel mu nai lo maw. Nasep pen hi thei leh ei Sabbath ni khawng a kikhawm khawng om le bel a ut peuhmah cih khat maw. Tua ciang inah hong gen ning inah kei pen 19, 18 kum December kha a hih bana ciah mah hin maw, biakinn lui pan hinah tun biakinn thak ah hong tung kik thei tawh khit ciang inah kong pai masak pen nungkum kha kua kha hong pai hinah tua pen kong pai ciangah hiah pute tawh kimu masa ci ni maw. Inah amau hong na kem inah kha guk sung khawng tawh khit ciang inah hong pai teitei. Inah tun bel hong tung ta sam ci hi. Nong thungetsakna uh mimal khempeuh nakpi takin ah lungdam hong ko ngei. I Pasian inah nong thungetsakna hun ah no i bang hia tamzaw thupha tampi tang pia hen o. Amen. Lungdam huai ei mata Topan bangbang haksatna i tuak zong nang kem ahih mah Topa tungah lungdam ko hang. Tua pawlpi lutna pen ZAC a kilut thei a, pawlpi kuamah midang deidan lo in a kilut thei hi. ZAC pawlpi na lutnak le Malaysia na om sung tawntung RM 20 tawh pawlpi lutna Malaysia na om sung tawntung kimang ding hi. Pawlpi lut nuam i om le hiah nungah Sia Mang pute, Pa Kim Neute zong in a khat peuhpeuh na khon, siate zong in a contact leu cin kingah ding hi. RM 20 bek hi a, Malaysia i om sung tawntung kimang ding hi cih lungdam huai thu hong zasak sawnsawn lai ung ei. Tuna i hunte kipan to ni, na patna la ding 161, phat un, phat un cih Pa Mung makaihna tawh kipan to hi ni. I din lamin Topa min phatna nei ni. Phat un, phat un, eite hong hon thupha Jesu. Sa un, sa un, hong itna thangsak un. Dawn un, dawn un, vantung mi a lian belte aw, a min siangtho Pa tawh in liansak un. Tu cing bangin Jesu naupangte cingin, amah angah tawh i sun i lo in. Phat un, phat un, eite na phat dem zo om lo. Phat un, phat un, nuamna la tawh phat un. Phat un, phat un, eite hong tan Topa Jesu. Gimna, sihna, ei mawhna hang thuak hi. Dawn un, dawn un, singlamteh thuak Topa Jesu. Suahtakna ding lametna suangpi hi. Eite dahna hong puaksak Jesu hi a, bei thei lo hi, lamdang hat hong itna. Phat un, phat un, en liatna phat dem zo om lo. Phat un, phat un, nuamna la tawh phat un. Phat un, phat un, eite hong tan thupha Jesu. Amah phatna vantung innpi thawn hi. Mang tawntung ta eite hong hon thupha Jesu. Kamsang siampi kumpi zanga ta hi. Khasi hong kum ciang leitung zo gawp ding a, ukna vangliatna khempeuh amah. Phat un, phat un, a lian Phatna pha niam zo om lo. Phat un, phat un, nuamna la tawh phat un. Ai thei tang khuk din thunna nei ni. Thungen ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim a, leitung vantung le sunga omna khempeuh piangsakin, piansaknate sung pana mihingte a hong it, a hong kem, a hong tankhia, vana mang tawntung ka biak uh Topa Pasian, tunin Sabbath siangtho nite cidam takin ah nong zatsak theih manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Na mainuai kong kunpih uh mawhna, khelhna le ngaihsutna heulote khempeuh hong paihkhiatsak inla, mawhmainate hong ngahsak in. Kong nget kong thumnate uh zong a gimnam tui in hong sansak ngiat ta in. Topa, tuni in ah kote suakta takin ah nangma min phat a kong om uh hangin, a diakdiakin Topa, ka gam uh ka pianna uh Kawlgam buai citakin buai hi. Topa, nangmah in na muhsa hi. Hih Kawlgam nangmah in thupha hong piaksak inla, mailam hun ah Topa, mipi a it le Topa, mipi a dia deihsak kumpi hoih ka neih theih nading un nangmah in Kawlgam thupha hong pia inla, kumpi hoihte hong pia inla, a sawt lo in ah Topa, galte dai in, tu laitakin ah gam tuamtuam i muhna, gamsia, gamzawng pen le gam hoih lo pen ahih hangin, mailam hun ah nangmah in thupha nong piak manin, gam nuam pen, gam hau pen le Topa, mite i ettehtak gam nuam khat a suah kik theih nadingin nangmah in thupha hong piaksak inla, mailam hun ah Topa, gam tuamtuamte i nopsakna, painopna gam a suah kik theih nadingin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A diakin ah Topa, tu laitakin ah buaina nasia mahmah in ah, Khamtung gam hi ta leh, Topa, Zanggam hi ta leh, gal kidonate, nam le nam kidonate a tuamtuam a om ahih manin, tuate khempeuh zong Topa, nangmah in makaite lungsim na lawng inla, ki-it kilemna lungsim nei-in Topa, suakta takin ka gam ka lei ciat vuah hoihtakin a om in ah Topa, suakta takin nangma min kong phat theih nading uh lampite zong honsak ngiat lai ta in. A diakdiakin Zanggam, Pidawta, Khuakim, Khuapam ah Topa, buaina nasia mahmah in, inn kihalnate zong om hi Topa, tuate galtai zong tampi om hi. Nangmah in na tate na kem in, galtai a omte zong Topa, nek a dawn ding, silh ding, ten dingte nangmah in Topa, a hun hun in ah nong na piaksak inla, mailam hun ah Topa, sawt lo in ah galte dai in, amaute i inn lum lo lum ciat cidam taka a zot kik theih nading zong hun hoih hun phate hong piaksak lai ta in. Topa, tua bek tham lo in ah, ko hih Malaysia gam bel a omte zong Topa, nangman thupha hong pia inla, mi gam mi lei a om ka hihna uh tawh kizui in Topa, tatdan hekdante, gamtat kampau ziate hoihtakin siam in, hih gam kumpite deihna banga a nungta siam, a gamta siam na tate ka hih theih nading un na Kha Siangtho in hong ompih in. Gam bel a ka om laitak un hih gam mite deih loh gamtat kampaunate zang het loin, hih gam kumpite in zong Topa, kote tungah itna le hehpihna hong nei in ah Topa, nasepnate ah zong buaina haksatnate om het loin, ka maban ciat uh ka zop theih nading un zong nangman thupha hong pia in. Hih gam kumpite mahmah zong thupha hong piaksak in. Amaute in gam bel a omte tungah itna hehpihna hong nei theisak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, UN a nasem UN uliante hi ta leh, community tuamtuamte hi ta leh, nangmah in thupha hong piaksak in. A sep a bawlnate uh ah mavan daupainate hong piaksak inla, kote, amaute in kote hong panpihnate ah zong Topa, hoihtakin ah Topa, kote a dingin ah ma hong pan theih nading un nangman UN uliante hi ta leh, community makaite hi ta leh, thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, na tate in ah hih Malaysia gam bel a omte UN ngahsa zong om in ah, ngah nai lo zong tampi om ahih manin, a ngah nai lote zong a manlang a UN hong ngah theih mengmeng nading in ah nangman lampite hong honsak inla, a ngahsate in zong gam thumna, a lunggulhte in ah, a manlang a gam thumna ka zon mengmeng theih nading uh lampite zong honsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa, hong kikhawm thak na tate mimal gukte zong Topa, nangman thupha hong piaksak in. Hih Malaysia Topa, a nasep silbawlnate Sabbath ni off day-te a muh theih nadingun zong nangman lampite hong honsak inla, a nasepna maban dingte uh ah nangman na ompih manin ah Topa Sabbath ni sim off day-te ngah in ah hih lai munah kote in ah nangmah biakpiaknate hoihtaka ka zattoh zel theih nadingun tuni a hong kikhawm thak mimal kim mahmah zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi sungah Topa, Sabbath ni off day a ngah nai lo mi tampi om lai hi. Topa, amaute in ah mailam hun ah Sabbath ni off day-te hong ngah in ah Sabbath ni in ah nangmah tawh tawlnga khawm in ah nangma min kong phatkhop theih nadingun zong off day ngah nai lote zong Topa mailam hun ah off day a ngah theih nadingun amaute zong lungsim hatnate, khentat ngamnate, nangmah tungah cihtaknate nong na gotsak inla, hun khat teitei ciangin Sabbath ni off day a ngah theih nadingun lampite hong honsak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, a beisa in ah kong et kong thumnate uh nong dawng a, nupi naupaite cidam takin ah Topa, nau nei thei-in, nu le nau cidam takin kikhen thei-in, nau melte cidam taka ka muhnate uh Topa ka lung a dam hi. Tu-in zong Topa, naupai lai nupi pawlkhat om lai ahih manin nangmah in thupha hong piaksak in. A min ah kong lawh thei uh Nu Cingno, Nu Huaitawng, Nu Lunsan, Nu Ngaiboih, Nu Ana Kim, Nu Tawi Kim, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Sian, Nu Mang Nu, Nu Niangte zong ka phawk uh hi. Topa, nangmah in na ompih in. Amaute kisap Topa, cidam ludamna le Topa, a nau mahmah zong a sungah cidam ngiatin, hoihtakin a hong khangto in ah Topa, a hun a cin ciangin ki-at kikheihte kul het lo in ah, zato hoihte, Topa, hoihtakin ah zato hoihte ah hong suahkhiat theih nadingin, naumel cidam taka ka muh theih nadingun nangman thupha hong piaksak ngiat inla Topa, a kisam sum le paite zong Jehovah Jireh nangmah hong kisik inla, a hun a cin ciangin ah Topa, cidam takin ah nu le nau hong kikhen thei in ah, cidam takin ah naumelte ka muh dong uh nangma Kha Siangtho in na na ompih ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah tuni in ah cina dam lo tuamtuamte dingin ah Topa, thu kong ngetsak uh hi. A diakin ah min ah kong lawh thei uh Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cing, Nu Huai Boih, Nau Lang Pu, Nau Mawi Nu le veng tuamtuam ah om dam lo a omte zong ka phawk uh hi. Amaute natna satna tuamtuamte kibang kim lo hi mah ta se leh, amau natna satna ciat panin ah dam siangthonate nong na piaksak inla, tuni a Sabbath ni a na buah damna thupha, lungnop khamuanna thuphate tawh amaute nong na tuamsak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa, tu laitakin thungkia a om Lucas nu le pate a ding ahi zongin, Tang Muamuan le Topa, Nu Man No, Nuam Note a dingin zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Nu Muan Cing zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Amaute zong lungkiatna, Topa thanemnate om het loin ah, ni khat ni ciangin suahtaknate ngah kik ding cih lametna tawh amaute Topa kikhamuan in ah, nangma thu tawh, thungetna tawh Topa amaute na na ompih inla, ni khat ni ciangin i thung panin ah Topa hong suahtak theih nading uh lampite zong honsak ngiat ta in. Amaute tungah nangma hehnepna le nangma hoihnate a kicing takin ah Topa nangmah in na tungsak inla, hih biakbuk sungah Topa ni khat ni ciangin nangma min hong phatkhawm kik a, nangma hoihnate a pulak kik thei ngiat dingin ah, nangman na tate thupha hong piaksak inla, suahtaknate hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah tuni in ah Topa kote kha nong vak ding Sia Thang Neu mahmah zong thupha hong piaksak inla, ama kiginna sangin ah Topa a kicing zaw in hong gen thei in, ama kam le mukte na zat manin, ko a za ngaite in zong Topa ka zak uh thute nuntakpih ngiat a, tuni a ka hun zatna khempeuh uh Topa, buaina nawngkainate om het lo a kipat pah laizang a tawp dong na Kha Siangtho in nong ompih a nong gualzawhpih ding lunggulhin sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu khat bek min suangin hun le vai khempeuh le ka lungsim ka pumpi uh na khut kuang muaihuai sungah apin thu kong ngen uh hi. Hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam A huam thungetnate kicing takin neih khit tak ciang Topa in thungetna teng dawng ding a hong za ding hi ci upna tawh i lamen hi. Tuna neihsa hanthotna lam a pan in ah neihsa hanthotna neihsak ding a palam hong hi ding a, dia kong zaksak mah bangin palam man khit tak ciang ah tangsi ngan phatna lang zom ding a, tua hite sumpi donna tawh kizom to ding hi. Tua teng a banban in sam to hi ni. Happy Sabbath. Tuni hi takah sumpi hanthawn ding kiseh a, sia hong seh siate le pawlpi upate zong tute tungah lungdam mahmah ing. Note hanthawn dingin bel kilawm het keng in. Ahi hangin hi tak Lai Siangtho mun khat simna nei ni. Thangah nadingin bangmah ngen thei lo ding hi, ahi zongin ah hih tungah Lai Siangtho mun khat kong sim ding a. Malakhi a lian 3 a neu 8na sung kong sim ding hi. Keimah in note kong donnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na nguksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong nguksak uh hi. Ahi zongin note in bang nguksak ka hi uh hiam? Na ci uh hi. Sawma khat le sawma khat piakna le biakpiakna nong nguksak uh hi, ci hi. Hih sungah hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian in ei mihingte, ama mi siangthote pen dotna hih sungah Lai Siangtho sungah Malakhi sungah hong dong hi. Ama sumpite pen a biakinn buk sung i tun loh tak ciangin sawma khat a ngu cin Pasian hong ngaih a hong septe hi. Ahih leh tua sawma khat i gukna in, i khiat loh ziauhna in bang hamphatna hong pia a, ahih kei leh bang hamsiatna mapaina nei maw, ahih kei leh nei lo zaw cih zong ei mihing lam pan zong i ngaihsut ding kisam ka sa a. Tua kha tak ciangin ah piak lo lam pan hi leh tua dan in ken i piak loh hangin ah i hau tuam pah tam? Ahih kei leh hih i piak lohna hangin ah nang tung panin ah na kitheihkhiatna mihing khat teitei in theihna nei kha hiam cih dotna ei le ei kidong masa ding hi hang. Hih sungah kei bang hi leh tampi tak a thei om a, nidangin zong tua bang ka ngen ngei hi na biakinn ah. Hih khiat lohna hangin ah, ahih kei leh tu kha kha sum innkuan in i sum zat kicing kei si e, i cih hun zong tampi tak om hi. Tua hun laitakin i khiat loh laitakin ah tua kha pen a tamzaw mun ah kipaikhia veve hi. Kei mimal tung pan zong ka mu giat hi. Ahih leh ei pawlpi mite mi kim zong kidom kim ciat leng ei i lungsim sungah thei kim tek dingin zong kong lamen hi. Tua hi leh hih i piakna hangin ahih leh Pasian tungah ama sumpite i piak kikna hangin en bang lungnopna nei a, bang khamuanna nei a, ahih kei leh na piakna hangin bang khamuanna nei, tua kha sung teng na suahtakna khat om ngeingei kha ding hi. Ei le ei kingaihsun lehang kitel pen ding hi. Kei bang hi leh tua sawma khat kicing lo pipi mah in ka khiatna tungtawn pan a khia zo pen ka hi kei a, ahi zongin ah kei piakna tungtawn pan ka ki-et kik tak ciangin ah tua kha i piak kha lian sung kha pen i sum zat zong kicing pha deuh hi. Zato bah sikhan ah i paihna tam khol lo hi. Lampi ah i tuahsiatna ci bang ahi zong, pute matna ci ahi zongin ah, damiah cih dante ahi zongin ah kituak lo deuh hamtangin kei bang ka mu hi. Hihte sung ngaihsut huai hi. I piak ding a val pia e kei a, Pasian in ama hong piakna thupha tungtawn panin ah i ngah sumpite aman sawma khat hong ngen hi bek a, a val hong ngen lo hi. Mi kimin i piak zawh theih nadingin cidamna thupha hi zong, sepzawhna thupha hi zongin ah piaknopna lungsim a nei ngiat dingin i pawlpi mimal khat ciat Pasian in thupha hong pia ta hen. Kei kong gen theih ding tua zah hi inteh, lungdam. Muanna Kim a cih tawh Pasian phatna nei ni. Hun le ni teng muan lian zel ei, khialhna cih teng hong pung zel ei, muanna ding om nawn lo i Zogam ah. Aw unau na hinkhua kivel pha i, nung hei na ma kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tangkhia dingin mansa nong nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Leitung na teng hong piak thei lo, mipil misiam teng zong nei tuan lo, muanna kim hong pia thei Jesu kia hi. Ken muanna kim Jesu ka nei ta. Nung hei na ma kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tangkhia dingin mansa nong nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Na nuntakna na cimtak kha zel hiam? Kingaisia in na mangbang zel hiam? Jesu kiang, Jesu kia hi. Tua lungmuanna na nei ding hi. Nung hei na ma kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tangkhia dingin mansa nong nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Nung hei na ma kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tangkhia dingin mansa nong nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Topa, Topa biaksak ta hen. I din lamin Topa min phatna nei ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un pata le Kha Siangtho. Thu ngen ni. Itna vangliatna tawh hong cing hong kem kong biak Topa, nangmah in zingsang pan kipanin zingsang hunte ahi zongin, sun hunte ahi zongin Topa nong ompih a, tu-in ah, hi takah tuni na Sabbath ni siangthote sungah Topa, na pawlpi mite hih zahta nong kaihkhop khit banah, pumpi bek hi lo-in ah Topa, hi takah kong khenkhiat uh ahi sumpite, sun sumpi ahi zongin, Sabbath school sumpi ahi zong, a tuamtuam, sawma khatte zong, sawma nihte ahi zongin ah, cikpiatnate ahi zongin, khutphamte ahi zongin, na mainuai-ah kong lui uh hi. Topa, hi takah a limci a siangtho in hong sansak ding lunggulh giatin, itna tawh hong tankhia ka Honpa Jesu min suang thu kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Sumpi donnate nuamtakin zawh khit tak ciangin, nei khit tak ciangin ah, sumpi khia mimal kim ciat Topa in i khiatna tungtawn, i khiatnate sang zah tampi in piasuk hen la, i sepna i bawlnate, mavan mapaina le thupha sanna ngiat suahsak nadingin ah Topa tungah thungetna le thupha kipiakna nei hang. Tuni thugen ding pa hi Sia Thang Neu i thubulphuh simna nei ning. Koi kimu thei hiam cih leh Luka a lian 17 a neu 32. Luka a lian 17 a neu 32. Lot zi na phawk un. Lot zi na phawk un. Lai Siangtho simna tungtawn Topa in mimal kim ciat thupha piasuk hen. Tuna khangno khuai-a sam ding hanga, khangno khuai-a hong sak khit tak ciangin ah, hun nei ding pa Sia Thang Neu sam ding hanga, i hunte tua ban a banbanin ah paito hi ni. Tuni-a kong lasak ding uh pen Jesu va ko ning ci hi na mate. Tulaitakah i thuak haksatna gimnate eite in ah thuak zawh dih lo in ah, Jesu sim loh hong puakpih ding om lo ahih manin Jesu kiang va ko ning ci na mate. No zong sakpih uh lai vekpi in ah, a malte ngaihsun in a sakhawm ni ci in gen nuam hi. Jesu va ko ning, kei huh thei Jesu bek hi cih mimal kim ciat a ci thei dingin ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni eite kha a nung vak ding hi, siapa meihsetna tawm khat nei nuam ing, sia nong ding thei dia. Meihsetna thei khin zong tampi om ni na ha, tawmcik theih beh nadin maw. Kei theihna ciang le tua ka kiho pak uh ci pak, ka dot pak ci ni na. I siapa pen 2029 in ah M.Min, Master of Ministry, IS panin ah hong man hi. Amah tu laitakin ah hi leh amah pen IS mah, Philippine maw, IS ci Philippine ei pawl sanga lian pen khat hi na. Tua taka sangkah MBA Business tawh Management major tawh study sangkah in om laitak hi na, tukum Topa'n thupha piak a le tukum tawh man thei ding hi. Tua khit tak ciangin ah amah pen, amah i za pen tu laitak MYUM ah hi leh pen Chief Accountant maw, ama tungah sum kem sayin kaipi khat bek om lai a, in a sia. Ama tungah khat bek om lai na, Kawlgam bup i sayin teng khempeuh hi ta leh sum vai teng ahi zong ah vai teng khempeuh len hi na. Tua bangin ah Topa'n zatsak hi. Tua bek tham lo in ah Yangon Zomi Adventist Community ah pastor sep laitak hi, Yangon Community ei pawl innten ah phuat thak uh hi na, amau pawl Facebook khawng va en leu cin nipi sim Sunday ni sim kikhopna nei den na, tua taka makai sep laitak hi na. Tua bek tham lo Yangon khua sungah ei pawlte zong, ei pawl bek ahi lo, ei mi kimat kihen ei zong haksatna tuak om leh a van tangtang ei pawl ei mi Zomite innpi sia lutangpi khat a i nei hi na, i u le naute zong Yangon khua deih loh pen in ah haksatna tuak ahi zong ah zin leng tun nading nei lo na om le zong siapa kicontact thei na, siapa in ah amah hih theih banban hong huh den ding hi, hong beisa zong huh den mah banah tu in ah hong huh den ding, tu in ah siapa hun a pia to hi ni, ama deih tantan. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna hang bek tawh tuni-in ah no keng mai-ah hong ding kik thei ka hih man lungdam mahmah ing. Kei zong khualzin zin, ci mai ning, 2016 khit a kipan kumsial khualzin den ka hi ve. Ahi hang tu tung ka khualzin pen ka dip kua mahmah sa na khual a zin ka hi hi. Galkap lut dingin ah min sayin khawng kila in ah, Zangkong tai vuancichohte i min list piak suk pan a galkap a bu ding zong hi lo maw, ta sawltak dingin ah a kihel kha hi in ah, i lunghimawh mahmah in ah thu ngen ngen in ah, a bangci ding hiam ci-in ah, Malaysia khawng tai mai ding maw, India tai ding maw, koici mai ding cih khawng i lungbuai mahmah in ah om in ah, tam veipi, kha nih kha thum bang a beisa in ka na tuak a. Ahi zongin ah bang le bang le Pasian ading ki-ap i hih mah bangin ah ci-in ah, Topa'n na hong sem ding hi cih tawh thu ngen a ki-om hi in ah, sangkah ding, kizom ding, gamdang pai ding cih ciangin i minte khawng vanlengkuan in ah kipiakhol ding in ah koimah pusuak thei nawn lo ahi kha tam maw ci-in ah dip kua mahmah sa in kong pusuak a. Ahi zongin ah Pasian in ah maipha hong pia in ah bangmah dotna dawnnate om lo in ah en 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 in ah hong paisak ziauziau in zong hong dong se lo in ah, hoihtakin ahi takteng hong tung thei ka hih manin ah tuni-a no teng mai-ah kong din theihna pen Topa hong hehpihna hang ngiat hi cih note tungah a masa in teci hong pang nuam ing. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Hih bangin ah khual kong zin theihna hate zong i Topa hang bek mah hi a, sum le pai nei in nuamsa kei in ah kilehleh cih dan in hong mu zong na om thei nu cin, ahi zongin ah tua bang hi lo zaw a, siate zong pawlpi mite in ah, aw, khualzin na pai uh ciangin ah sum beibeh lo in ah pawlpi hong van leu cin ko zong hong lunggulh mahmah hi ung ci-in ah, siate ahi zongin kuamah peuh in ah nong sapna tungtawn in ah ahi theih nak leh lambang kawm ding ci-in ah kong na gel uh hi in ah, hih bangin ah hun phate zong ngah in ah om thei ka hih man lungdam ing. Bek tham lo in ah pawlpi picing i hih manin ah thugen ding khawng pen kigual deuhdeuh in ah khualzin pak khawng a mun, hih bang hun ngah ding cih pen a hamsa mahmah hi. A diakin ah siate nong deihsakna tungtawn in ah thugen ding pa mahmah maw taw, tangthangpui in ah hong khiat ngiat ahih manin ah lungdam mahmah ing. Hong hotna hangin ah kei ta hong ding kha ka hih manin ah zong tangthangpu tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ei bangin ah hi lehang, khanglui ngeina bang hi leh beltung khat kilup, a zu cil a lep ding pen kei hong khiat ngiat hi in ah, tua pen a mawkmawk hi lo in ah angtang mahmah hi hang. Kha lam a dingin zong tua bang mah hi in ah, kha an vakna, kha an nekna dingah hih bang hun pha ngahnate pen Topa hoihna hi. Diakdiak in ah Thang Pu zong Topa'n zatsak in ah hih bang nong piakna hangin ah, siate tawh kibang in ah lungdam ko ing cih a masa in ah pawlpi mite mai le Pasian mai ah tua hong pulak nuam ing. A nihna ah, thu hoih, thupha khat hong gen nuam ing in ah bang om hiam cih leh, a beisa zong a leisa om nu ci in ah, i pawlpi in ah GC, General Conference panin ah bang hong kilunggulh mahmah le kihanthawn hiam cih leh, Back to the Family Altar ci in ah, innkuan kikhopna, biakpiakna neihpih ding pen kithapia mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei pawlte in ah 30%, za ah 30 bek in ah biakpiakna, zing nitak biakpiakna kibawl ahih manin ah tua pen i hanthot loh phamawh hi ci in ah tungsiah panin ah nakpi takin ah hong hanthotna tungtawn in ah, a diakin ah zong ei kam in ah a om sam tawh bang hun bawlna ah, thugen ding zong om pak lo thei, Lai Siangtho sim zong om pak lo thei in ah kamsang nu lai-at Maranatha a neisa zong tampi om ding. Tam nawn het lo, bu 20 a pha lai tam pha nawn lo thei ding. Tua om lai ahih manin ah hih hong puak ahih manin hih Malaysia omte zong i hih theih zahzah in ah, Pasian tawh i kinai theih nading ci in ah hih Maranatha laibu, bu 20 Sia Thu Mung kiang om in cin tua na thapia hamtang un, na lei hamtang un, kisik lo ding hi uh teh. Pasian laibu, kamsang nu laibu simna in, laibu leina in na sum a bei pen pammaihsak kei un cih tua hong hanthawn nuam ing. A nihna, i pawlpi in ah ei Zomi Adventist pan a kithoh, Zala pan, Zala ci in kithoh leitung bup ah ei pawl siate lailam tawh kisai kipawlna kiphuan in ah, a diakin USA te makai in ah, hong kithoh, ama puan maw, keima puan cih, His Robe or Mine cih laibu hi in ah, Doctor Mungpi, Doctor Gin Lian Mung, MUC President pa i kamlet hi in ah, Doctor Kham Khan Khai, AIU Professor sem tua i edit a sep hi in ah, proofreading a sem beh pen hi tak ah i pastor pa, senior pastor pa, Pastor Daniel Mung, Pastor Daniel i proofreading a sit hi in ah, hih laibu pen pa in a sim nuam mahmah hi. Hih zong bu 20 khawng bek mah hi in ah tam kei. Van gik i hih manin ah, tampi i hong pua nuam, hih pawlpi mi khat tek in, khat tek a dingin pia ni ci, hawm ni ci leng zong ahi zo lo mah tawh, i van tawh kiciangtan ahih manin ah tampi om lo ahih manin tua hih laibu tegel om ahihnate hong pulak nuam ing. Na thapia hamtang un, na la hamtang un cih. Hi taktak nupi papite in zong inn ah, a diakin nupite bang inn ah inn ngak kawmin i tate i pattah kul, family altar i pattah kul ahih manin tua a kisam bang, eite ei lai tawh i sim theih ziau ding tua om hi cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah pawlpi thulamlak bu nihna, tua zong bu nga maw, bu 10 maw khat khawng bek hong pua ing in ah, a diakdiakin ah i pawlpi sungah kimakaih zia, upa lam phadiakte, a diakin ah hiah nupi papite man zong hih i sim ding, sim tangtang ding, bangci huai, bang sep huai cihte ka Pasian i humopna tungtawnin kamsang nu in hih hong hatkhiat ahih manin hih laibute hong vaikhak leu cin, midang a vaikhak hi leu cin, a tuamtuam a sum tampi tak bei beh ding ahih manin ah, a kisam velvel ta ding cih deihsakna tawh, ahi Malaysia om pawlpi li le ngamlak pan a ZAC mah a masa penpen ah a ngah kha ahih manin ah, hi tak a bei le zong, a pai kik a om le zong vaikhak theih zaw hi in ci-in ah, hi tak ah a omten, na na lak ding, na hanciam nading un ah tua hong theisak nuam ing. A tawpna hi in ah a thupi mahmah pen khat hi, Lai Siangtho bu gol mahmah khat om ahi ve. A diakin ah ei pawlten Lai Siangtho i lem ciangin ah, Mang Lai Siangtho tawh ki-at in Kawl lai ah kitei khia, ei lai tawh kitei ciang a, a diakin ah thukham tawh kisai khawng, Sabbath tawh kisai khawng, a leh a mak a ki-at mang ahi i Lai Siangtho khempeuh maw. Ahi zongin hih a nunung penpen hong thuatkhia EBC pawlpite in ah kipawlna khat phuan ahi in ah, Mang lai a New King James Version tua pan la ngiat a a tei uh hi in ah, tua i paupau i gengen hih man lo hi, kitei khial hi, tua pen kiphiat hi, hih tua ci hi cih khempeuh hih tak tengah kim sitset ahih manin ah, hih Lai Siangtho bel bu nga bekbek om. Bu nga bek om, a la masa sa hampha hi ziau in cin, hih bel, bang ci ding hi a, Zangkong a pawlpi Zomi Adventist te ban a kivaikhak hi in ah, a pua ding, Kawlpi pan a pai ding nangawn tansa kha vanleng bek tawh kipai cia hamsa hi ciang a, Zangkong a ten ngah nai lo a hiak, zin kawm ahih teh cia kong puak suak hi in ah, bu nga bek om in tua teng a la masa sa hampha hi. Kisik kei ni teh ei lai na sim le, bang hiam cih leh, Mang lai thei, Kawl lai theite phadawm lai in ah, a man le a man loh thei. Ahi hang ei lai bek a sim ta ding a, hih val kan a a man Lai Siangtho ei lai tawh a kitei tu ciangciang kimu nai lo, om nai lo ahih manin ah, a lei kha ngah khate hampha hi ding a, Sia Thu Mung kiangah min pia masa se, a la masa sa, a laibu mahmah tawh a la masate hampha hi ziau ding hi cih tua teng thu maisate in ah hong gen pak ing ei. Inah ka hih nop tam lua kisa inah, thumai sa cin inah, tua teng a kuamah peuh inah cawngiatna hi lo zaw inah, kitheihsakna tawh Pasian thu lamah ei lai tawh bangmah om nai lo ahih maninah tuate i sim tangtang nading, tua pen i kihanthop i kideihsakna hi. Ei mite pen laisim hat lo lua mahmah. Mi gen sawnsawn, mi gen sawnsawn pen Lai Siangtho bangah nei kha mawk inah, tua ahih loh nadinginah ahi thei zahzah a kihanciam ahih maninah, na sim pah kei zonginah na la hamtang un cih, hih taka te zongin om limlim le kihanciam thei ahih manin tua pen laisim lamah nang le a nu le pate in i hanciam i tate a kipantah thei bek ding ahih manin tua pen nu le pate kitheisak le kihanthawn hang. Back to the family altar. Eite in innkuan biakpiakna i neih theih nanginah, ut napi hangin i laisim ding kithei lo tuate khempeuh a ding a hoih penpen nate hi cih tuni in kitheisak hang. Inah hun mang i paito mana tuni Pasian phatna la tawh tuni inah Pasian min phatna hong nei ding khat om lai ahih maninah tua sam ni inah Sia CK, Pa CK te innkuan ahi zongin, amau lawmta teng ahi zonginah Pasian min phatna la ngaih mahmah hong nei ding uh a, tua pen tu laitakinah eite in kigingsa inah ngak dimdiam ni hang. I lungsimah late hih la in kei bang hong ci nuam hiam cinah ei a dinginah i lungsimah i lak theih nadingin tuni i lungsim kongkhakte hong inah phatna late ngai ni. Hello, hello. Pai vawle guai. Palian in sia lo pipi sia za kingah thei a cih dan inah sia ngah kha ing inah nuam peuhmah ing ei. Mailam a ngah ding ka hiam bel thei lo maw. A thu mahmah na ngaihsak vo maw guai. Ka la music pian ei tua bel a dang khat zong lai in ci. Thuciam hong tung baih ding hi. Lai Siangtho genkholsa bangin lungmuan om nawn ken sanggam aw. Tawntungna kha dingin lauhuai, vantung kumtul thu khen ni ciang, mi Lam sawm tawh thukhen ding hun hi. Thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lamal hoih mahmah le aw hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong nei. Sia bel ut lo eite ci nawn kei ni na. Pa Si Kemang le Sia Thu Mungte nupa tungah lungdam mahmah hang ei. Hih lai zak ciangin ah tampi tak lai in thu hi a, thu in lai hi a cih mah bangin tampi tak thu. Sese oi mah tuk oi. Hih khawng zang ngei khol khang in ah, hih cih lianglawngte bang hiam khat tawh kibang kei in ahi zongin ah, lungdam mahmah ing ei. In ah tuni in ah i Topa hoihna hangin ah eite kimu thei hang a, hun nunung mahmah ta ahih manin ah tuni i lungngaih khop dingin ka deih in ah, Lot zi na phawk un cih ahi ve. Hih Lot zi na phawk un cih tuni in ah hih takah hong pai, Pasian thu lunggulh a hong pai na a tate khempeuh in Luka lian 17 a neu 32, hih Lot zi na phawk un cih Lai Siangtho bekbek na ciamteh le na ciah kik uh leh zong ka lungkim ta ding hi. Kikhop thaman zong om ta hi cih pen tunin theisak nuam ing. Hih Lai Siangtho mun kuate in lot ngah? Kizui pak ni maw i vekpi in ah. Lot zi na phawk un. Khatvei lai. Khatvei lai. Luka lian 17 a neu 32, Lot zi na phawk un. Bang hangin hih thupi mahmah hiam cih tunin tawmkhat hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah, hong sawlna ah, sawlna nam nih mihing na phawk un cih mi nih bekbek Lai Siangtho sungah om ahi ve. Tunin i lungngaih khop dingah, tua sungah kua le kua kihel hi ding na om uh ai. A masa penpen in ah Luka lian 22 a neu 19, i siate in ah, nekkhawm khawng piak ciangin ah, hih na nek sim un, kei nong phawk sim, hih na ne ding uh hi ci-a nekkhawm nek cianga a gen pa Topa Jesu kammal, kei hong phawk un cih a sawl, kei nong phawk nading un cih Topa Jesu in khat amah gen ahi ve. A nihna ah a gen kua hi lai um na hi vua? Lot zi na phawk un ci-a a sawl Topa Jesu in, hih mite gel bek Lai Siangtho sungah phawk ding hang gen Topa Jesu le Lot zi bek om ahi ve. Tua pen Luka lian 17 a neu 32 a kimu. A tom mahmah Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tangtom penpen nihna hi lailai. A masa pen bang ahi? Jesu na kap, bang hi? Jesu kap, Jesu kap hi ahi zong Jesu kap. Manglai in bel mal nih bek, Phailai in bel tam thei maw? Tua khit ciangin ahi, Lot zi na phawk un cih Lai Siangtho a tom penpen nih ahi ve. Tua ahih leh bang hangin ah hih Lot zi phawk huai hiam? Tunin i dotna i lungsim ah i ngaihsut ding ni. A nihna ah, Lot zi tu hun, tuni tu hunin Lot zi phawk zenzen tham dingin bang zahtan thupi zenzen hiam? A phawk tham mah hiam? Tunin ngaihsut ding kisam. Hihte gel lungngai kawmin ah hih dotna teng ka thugen limtakin a ngaih nak uh leh, hih dotna teng khempeuh hong dawngsuk ding ahihna pen a masa in gen nuam ing. Tua hi in ah, hih a masa pen in ah Lot zi phawk nading zah dongin Topa Jesu in hong gen pen bang thupi zenzen hiam? Tua leh hih Lot zi kua ahi hiam? Lai Siangtho sungah Lot zi koi ah suak hiam? Ahih kei leh bang hunin suak a, a nu a pa kua hi a, a min bang hiam cih Lai Siangtho in a genna om lo ahi ve. Ahi hang hih banga bangmah Lai Siangtho in hong gen loh, A min nangawn i theih loh, a nu a pa i theih loh, Lot zi ci-a kithei bek khat, a pasal min bek tawh kisam. Topa in bang hang phawksak nuam zenzen hi ding hiam? Tunin nang le kei adin Topa Jesu in hih bang zahta thupi sa hi ding hiam cih tuni-in ah i lungngai khop ding kisam hi. Luka lian 17 a sim ngeite in ah i sim lehang, simsuk lehang, Topa Jesu hong paisuk nading, Topa Jesu hong kumkik nading thu vive a genna hi ve. Topa Jesu hong kumkik cianga leitungah Topa Jesu i gal teng, a gal teng kisusia cip ding cih a gen lai Lai Siangtho mun ahi ve. Topa Jesu i gam hong kiphut nadinga Topa Jesu hong pai nading hi. Tua hi-in ah hih hun sungah a lauhuai mahmah hun hi ahih manin, eite in ah hih lauhuai mahmah mun panin, a hun panin i suahtak theihna dingin Topa Jesu in khat khit khat gensuk gensuk in ah, Noah i te hun bang ding hi, ci ahi ve. Bang, Noah i te hun bang kici? Zu ne, aina, kipi kiteng, gualnuam, ut banga pau ziahziah, nungak tangvalte, nu le nu zong hi nawn lo, pa le pa zong hi nawn, om gawp mang ta, nungak tangval hi nawn lo. Tua bang dinmun tung ahih manin ah, tua Noah i te hun lai thu a gensuk khit ciangin ah, a neu 32na, Lot zi na phawk un ci-in ah Topa Jesu in gen ahi ve. Hih teng hong piansuk ciangin ah Lot zi bangin ah a nungta ahih kei leh Lot zi a bang ding mi tampi tak om ding cih Topa Jesu in theikhol le mukhol ahih manin tuni-in ah nang le kei i phawk dingin ah Topa Jesu kammal a kiphawk kiksak ihi hi. Topa Jesu nihveina hong kumkik ciangin eite in ah ama hong lam ding vangam a lunggulh le a lamente i hih nadingin ah ei Topa in hong deih ahi hi. Topa Jesu hong kumsuk kik ciangin a thu um taktak mite hong lak khit ciangin eite in leitung ci le sa, leitung nate lunggulh lo a, vantung nate a lunggulh i hih ding Topa in ah hong deih ahihna tuni-in kithei hi. Hih takah Lot i zi tawh kisai Piancil a lian 14 sungah hong gen ahi ve. Saupi bel gen tuan kei. Ahi hang hih Lot te i tangthu gen ahi ve. A zi thu tampi tak gen khol lo hi. Topa in ah hih bangin ah hun sia mahmah hun laitakin a mite honkhia ding, a mite adingin ah lakkik ding hong pai laitak mah in ah, leitung sia mahmah ahih manin tua a mite a hotkhiat theih nading, a mi lote suksiat nading leitung siatna hun ah Topa in geelna nei veve hi. Leitung a sia mahmah ta, tu-in ah Kawlgam, tuni ta, tu zingsang zan nitak a i thu zak hi leh, Tedimte bang zong, Tedim khuapi pan galtai ding a paikhiat loh phamawh. Tonzang tai khin, Pidaw ta kihal, i sangpi bang tan 10 sang hi ven, sang naupang 300 val pha. Vut le vai suak. Sang kihong thei nawn lo, a siapipa un ah, a hih theihna na mun ah na kah mai un, sang naupangte aw, a kisam bangbang thute hong zasak un, hong huh ding hi ing, bangmah cih thei khang ci-in ah lai suaksak ahi ve. Hun nunung mahmah ta le leitung sia mahmah ta. Thu i ngenngen zongin ah ei, a diakin ah ei pawlte i, ei SDA te i upna ah Lai Siangtho i telna ah leitung hong hoih semsem lo ding hi lai ahi ve. Ahi na, leitung hong sia semsem lai ding hi. Hih banga leitung sia semsem mah ta se le Topa in a mite, Noah le a innkuanpihte a hotkhiat bangin, Lot le a innkuanpihte a hotkhiat nop bangin nang le kei tunin Topa in honkhia nuam hi. Amen. Leitung bangzah ta sia zongin nang le kei hotkhiatna in Topa in lampi nei hi. Amen. Tua pen tunin lungdamna thu ahi. Leitung bangzah ta in sia, Malaysia hamsa, mat le hentam, launa, nasep zong ngah lo, maipha ngah lo, lungkham sinkham ah om laitakin Topa thu nangawn, Pasian thu nangawn, lunggulh kha, lunggulh zo lo zah dong nam laitak nangawnin Topa in nang siatna lamah, siatna tawh kidim leitungah munah na om laitak nangawnin Topa in Noah te innkuan bangin, Lot te innkuan bangin nang le kei adingin lampi nei ahihnate, Topa in a thuman mite adingin lampi nei ahihnate Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 9 ah kimu thei hi. Tua mah bangin ah tuni-in Pasian in ama thu um lo mite, a thu zui lo mite, thumang lo mite, Lai Siangtho thuman thutak thei napi a a kin lo mite adingin Noah te innkuan a hotkhiat hangin ah tuicin in a innkuan lo teng a thu um lo mite a suksiatna thu i phawk kul hi. Peng lo ding hi teh, mi nam nih bek om hi. Hotkhiat ngah ding kei, hotkhiat ngah lo ding nam nih om hi. Kal le mei tawh a kihal Sodom le Gomorrah khua ah a thu um kiukiau a om Lot te innkuan Topa in honkhia thei veve hi. Amen. Malaysia bangah ta sian lungkham huai ta se leh Topa in nang le kei adingin ngimna, Topa in nang le kei adingin, nang le na innkuanpihte adingin lampi nei hi. Amen. Topa in kei ading lampi nei hi na ci sin vo guai. Topa in kei ading lampi nei hi. Amen. Tuni-in i ngaihsut ding Topa in nang le kei ading lampi nei hi. Hun sia mahmah i nungta zong Topa in lampi nei ahihna i phawk a tuni-in i lungngaih ding kisam hi cih tuni-in ah Peter nihna a lian 2 pan, Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 9 sungah kimu thei hi. Lai Siangtho na sim un. Lai Siangtho tawh enkak tangtang ni hang. Bang hangin hih bangin Lot in ah, Lot zi in, ahih kei leh Topa in Lot zi phawk ding hong gen hiam cih leh, Lot i a zi in ah Pasian hehpihna thudon lo hi ci. Bangci bangin Lot zi in Pasian hehpihna ngah hiam cihna dotna om thei ding hi. Piancil a lian 14 a neu 16 khawng pan a sim to leu cin, Lot zi pen Lai Siangtho bup ah, Lai Siangtho lui sung phadiak bangah upna i pupi ci-a kigen Abraham i a monu khat ahi ve. Tua amau innkuan khat a kihel thei mi khat hi. Lot zi tua banga a kihel khat hi. Bek tham lo in ah Topa hehpihna, Topa in ah Sodom ah kisim in ah tua pen kuan honkhia le, Abraham va pai in ah, galkap teng tawh va pai in ah, Lot te innkuan bek tham lo in ah Sodom le Gomorrah a om numei pasal a kuamah peuh honkhia in ah cidam takin ah nungta kik thei a inn uh tung kik hi cih pen kimu thei hi. Pasian ompihna tua tak tengah Pasian hehpihna kimu thei. A nihna ah tuni-in ah hih tak tengah zin le leng a do Malaysia ah tam mahmah hi ve. Vantungmi zin do kha ing a ci a om zongin za nai keng, ahi zong zong om thei phial ding. Lot zi in ah vantungmi zin do kha ngiat ci nai ve. Vantungmi zin a do kha ngiat Lot zi Pasian hehpihna, Pasian lampi hih bangin ah honsak ngekngek hi. Na lamdang tua zin a dona munah dena a sia mahmah Sodom innte i et tak ciang bang ci? Khuapih tangval teng pai in ah tua na zinte uh pau dinga kilawm lo maw taw, hong pia un, ka ompih nuam uh hi ci-a kong lok ziahziah ci zen ahi ve. Aina Lot in ah bang ci? Ka tanu teng pia hoh ning, ka zinte bangmah cih kei un ci-a a thum nangawn ngah lo, na tanute tua numei kisam kei un, pasal mah. Tua zahta a sia leitungah a nungta hi ve. Tua taktangah Pasian in na lamdang bawl in a innkuanpih vua, mitmuh theih lian dinga zandiak mah a piang lo, amau innkuan mahmah a piang bang om ahi. Tua teng khempeuh bang cisak ahi kuan thei? Tua khuasung mite, kong lok ziahziah khuasung mite, tua vantung mite in bang ci ahi guai? A mittawsak ahi ve. Amen. Nang adingin nang hong sia nuam mite Topan hih thei lo lel hi. Pasian ompihna hih zahta in ah mu ahi ve, ngah kha. Pasian hehpihna ngah kha ahi ve. Tua danin Lot a i Lot ah te innkuan, Lot i zi danin Topa hong hotkhiatna, Topa hehpihna na nuntakna sung na ngaihsun kik ve, na lungngai kik in. Nupite ahi zong papite tuni in na lungngai kik in, tuni i lungngaihpih ding tua hi ve. Topa hong hotkhiatna bang teng om hiam? Thong panin sihna ding pan bangzah teng honkhia hiam? Ka nupa kalah, ka innkuanah ka tate tawh, ka nu ka pa tawh, ka unau sanggamte tawh ahi zongin tua teng na ngaihsun kik lecin Topa ompihna a lamdangin tua teng thusim lo kha-in Lot zi bang na om kha hiam? Tuni i lungngaih khop ding. Abraham i upna tawh, upna i pupi, upna i father of faith kici ahi ve. Tua i innkuan hih theih nading zah a, a kuan ngah zong hi kha, thu um mahmah, a diakin a tuni-in ah i sittel phat ding, a diakin nupite zong, pasalte zong. Seven Day pasal khat tawh kiten khak langah pakeusa, Lai Siangtho zong sin khol lo a, upna zong om khol lo a, kituiphum ziau. Aina, ai kei le Seven Day zi khat deih mana khauh teltal mawk ahih cianga pakeusa a kituiphum ziau pasalte i om kha hiam? Tam mahmah kha thei ding hiang. Hong gen, hong selpo hi keng. Lot zi bangin ah, na me khan Kawlpau a ci tawh, a minpi bek khong mah a, a puatham bek khawng mah tawh, Sabbath ni khawng a om, sumpi khawng a pia, ai kei a maikah a thugen, ahi kei leh elder sem, sia sem, ya makai sem, pawlpi mi ahi, i hi kha hiam? Tungtham bek tawh tun Lot zi bang ahih leh tua teng nei diudeu le lai ve. Zindo khawng siam lua kisa, vantungmi nangawn zindo kha. A zindo dan, a siam dan. A zinte midangte in a khuapihte in ah bawlsiat sawm ahi kei leh maw taw, numei pasal paktatpih nuam a, a sam nangawn, ka tanu in pasal tawh a omkhawm ngei nai vet lo, ka tanute na la zaw mai un, cih zah dong a zindo siam e uh a ci. Lot zi ahi ve. Pasian thu um lo ci leng kipiakhia lo, kipiakhia mahmah. Ahi na, i lungngaih khop ding. Ei zong hoih lel mah, en leng hoih lel mah veng e. Aw, Seven Day a khangkhia, ka pianpih, ka nute pa, ka nu ka pa zong Seven Day hi sa lo maw? Ei le ei kha lam kiphatsakna i nei kha hiam tunin? Tua teng khempeuh i sunkhiat a, i kisik kei leh tunin nang le kei a ding a lauhuai dinmun a tung thei ding hi. Pasian sawlna mang nuam lo. Piancil in 19 neu 12 a, vantungmi in bang ci, hih khuapi sungah kuate om hiam, thu um mite, na inn sungah kuate om hiam, ci-a dong ngiat ahi ve. Hih pan paikhia un, sawl ahi ve. Bring them out of this place. Hih mun pan paikhia un, taikhia un. Bang hang hiam cih leh sia lo mahmah ahih manin ah kihaltum ding hi ci gen. A zan nitak mah in Topa vantungmite in ah na lamdang vua honkhia in, a zingsang teh, a nitak ah paikhia un ci, a zingsang teh pai un ci, pai nuam nai lo. Ngaihsun ni. Bang hang pai nuam lo hi ding ahi a? Tuni in ah leitung ci le sa tawh deihnate hang ahi hi. Vantungmi in kaikhia ngiat ci sam ahi ve guai, sawlkhia ngiat. Tua zah dong a Pasian ompihna ngah napi, Pasian in deihsakna ngah napi in nang le kei Topa in bang tawh hong kaikhia ahi a? Pasian thu lunggulh lo in ah hong kimansak kha maw? Pasian thu lungngai kha lo in nang na cing na sak maw? Pasian hong sapna, hong hopihna aw a tuamtuam kibang lo kha ding, om kha ding hi. Pasian hong honkhia, Pasian hong sam, Pasian sapna ngah, nang hun pha hong pia kik napi in tuni in tua a thudon lo veve i om kha hiam? Ka om hiam? I sittel ding kisam hi. Pasian in ompihna hih zahta ngah napi in, hih ciang thupha hong pia napi in, bang hanga Pasian muanglah lailai mawk ding i hi hiam? Kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh, a beisa Topa hong ompihnate i mangngilh kei nak leh mailam a dingin patauhuai lo, lauhuai peuhmah lo hi ci-in ah gen hi. Tuni in nang le kei in tua bangin Topa ompihna ngah mah ta se lehang, Topa sapkhiatna, Topa hopihna ngah napi hangin a thusim lo nu le pa, a nusim lo tate i kha hiam? Tuni in kisittel pha ding hi hang. Bang hangin Lot pa hih Sodom ah om nuam hiam cih leh, she desired the life she left behind. Preacher and prophet, ei lai in am nai hia le. Kumpite le kamsangte cih laibu, kamsang laibu, laimai 111na ah kamsang nun bang ci hiam cih leh, hih a nuntakna, a inn a lote, a zi a ta tawh a khuapih tuipih ahi zong gam nuam mun nuam tawh om ding lunggulh zaw ahih manin ah paikhia nuam lo in vantungmi in kaikhia liang hi ci. Lot was delay. Zekai lo ahih ciangin kihal takpi kha le lap kei kha cin vantungmite in dragged by the angels. Vantungmite in kai ngiat hi ci ahi ve. Lot i nuntakna en lehang, Lot once in rich and came out with nothing as the result of his choice. Hauhna tawh kipan napi in zawnna tawh a nuntakna om ahi ve. Nang le kei Topa'n thupha hong pia napi in, zi le ta hong pia, thupha tampi tak hong pia napi in, a tawpnate bangmah lo tawh a pusuak i hi kha ding hiam? Tuni-in i sitel phat ding kisam hi. Leadership makaih pilna leadership laibu a at Henry and Richard Blackaby cih laibu at pa in ah bang ci gen hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah ci, Pasian tawh hun zat khop ding, zingsang tungtho ah Pasian tawh hun zat khop ding pen piang thei vet lo sa napi in, ama i ukna, ama i lunggulhna, ama aitom dinga nasep nadingin zingsang phalvak ma nangawnin tho zo lel hi, sem zo lel hi ci zen ahi ve. Hong sukha hi a guai, kei zong sukha tawh kibangsa phei a ling. Kikhawm ding, hun bawl ding, zingsang tho zo lo, zingsang tung zu en zum pai ding ci a velsa zan hak lianga giak khol zezen i om hi a guai. Tuate khong kigen nai pai maw? Topa ni kikhawm ding nai 11 lap zo lo zu en, zingsang nai 5 ma hia, nai 3 khawng vel vel velsa Grab tawh leng ziahziah. Lap lo ci bang peuhmah lo, ihmut cim kei sing e, kim e ci om lo. Aina. Khial kha mawk i ngei cih lungsim i neih theih ding kisam hi. Pawlkhatte leuleu in ah, some find it's very difficult to give offering to God, but spend lavishly on recreation, ci-in Mangte in ah, tua pan la bang ci a hiam ci-in, mi pawlkhatte in ah ci, Pasian adingin sumpi pen pek khat khawng ahi zong, ahih kei sumpi piak ding khawng pen haksa a sa mahmah napi in, ama i nopsak nading recreation ci-in, amau innkuan, amau ta teng tawh nopsak nadingin, ama mimal adingin sum pen a val a khongin zang ziahziah hi ci zen hi guai. Tu kua teng kisukha hiam aw tuni-in? Lot zi phawk nading lak a kihel hi ei tuate. I kisittel phat ding. Topa ading kipiak theih lai hunte khawng mah i kipiak piak ding kisam. Hun hong cingcing kikhelkhel in ah, i neu lai Pasian i kipiak theih zan kipia thei nawn lo. Hun hoih laitak pen, tu laitak hun mah a hoih pen hin Topa adingin ah i kipiak a hun hoih, i kipiak khak pen a kihampha mahmah hi. Khatvei hong gen pha nuam lai. Pasian tawh hun zat nadingin zingsang lol lua e, piang thei mahmah kei e, ci napi hangin, ei deih, ei uk, ei ading ciangin zingsang khuavak ma nangawn in ah eite in i paikhia ziauziau, hun i lap mahmah lel hi. Eite in Pasian sumpi piak ding sawma khat pongman dena suk hanthawnna om, piak ding khawng haksa sa napi hangin, nupite bang leh bek hoih mahmah khawng lei ding ahi zongin, tuhun bangah i pawlpi ngeina tawh kituak lo napi in sum kinei ta in ah, zungbulh khawng suai zungbulh hi pian ta hi cianga, zungbulh lei ding khawng pen lemsa lel e, bat lak ngam lel, iPhone khawng ahi zongin ah, i kei le bangci suai khi khawng. Aina, tua dingin sum tampi bei ngam napi hangin Topa dingin, Topa nasepna effort tun dena kipulak hoih mahmah hi ve. Phunom a biakinn lam nadingin a teng 10 kipia pawlpi min tawh lungdam hoih mahmah. Topa min tawh nang bangzah i kihel zo hiam? Topa ading cia kamciam pia kihel tangtang leng, tua mah pen ei ading a nuam penpen ahih manin ah, bang le bang le Topa adingin i hih theih ciangin a hanciam a tate i hih ding tuni inah kisam hi. Bek tham lo in bang gen lai hiam cih leh, mi pawlkhatte inah volunteer organization, ahih kei community, Pasian ading ahi lo, mipi ading nasepna pen nai a zaza in, nai pen lo, a nai zaza in sem zo napi, kipiakhia zo napi in, some give hundreds of hours to serve in volunteer organization, but feel they have no time available to serve God. Pasian nasep nadingin nai khat nangawn zong hun pia zo lo hi. I vekpi in bia thei sam kenteh. Ia, mi huh nading ahi zong, ahih kei mi ading a tuamtuam ahi zong, i mi et nading lamsang sep nading pen nai za khawng zong hamsa sa khol lo. Ahi hang Pasian adingin nai khat nangawn hun piak ding man keng ci mi tampi tak om hi. Tunin nang le kei kihel kha hiam? I kisittel phat ding kisam hi. Jesu nih veina hong pai kik nadinga Topa in a gen khit, a gen khit ciangin, Luka lian 17 a gen khit ciangin, tua tengah eite lotzi bang Topa dawnna, Topa i hong hotkhiatna lotzi i bat khak ding dah ahih manin hih kammal khat hong gen kiau ahihna tunin i phawk ding kisam hi. Hih Sodom le Gomorrah cih pen tu laitaka i omna leitung a lim lai hi ci ahi ve. I telsiam hia guai? Sodom le Gomorrah tu taka lim lai hi inah, hih tak tengah Sodom ah bangzah tan sia hiam cihna gualsuk leng 10 ahi, chet 10. Tu taka i tenna leitung chet 10 gualsuk leng a kilamdang ding kei in ka gualte khat bek om zen ahi ve. Nu le nu kitenna tun tua hun lai zong om khin, pa le pa kitenna tam khin, kipi kiteng tam lua. Tu ka bang, zate sia bang kop bangzah kiteng ciang le a gen khat om ve aw. Kipi kitenna, nopsak gual nopa, zu le sa tawh nuntakna, ciakciak mai ding. Lota te nuntakna om lai, tu ne kibang lel. Aina, a kibang lo khat bek pen kal le meikuang tawh kihal nai lo. Tua bek kilamdang ahi ve. A dangte bangmah gen ding om nawn lo lel. Tua ahih maninah nang le ken tuni-in hih bangin Sodom le Gomorrah Pasian in thu a khen bangin leitung thu khen ding ahih manin nang le kei in tua i phawk theih ding tuni-in a kideihsak hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Eite inah sum lei sum zuak, inn lam, kipi kiteng, gualnop, paktat, tua pen Topa in theikhol ahih man, Noah te hun, Lot te hun bang ding, Sodom Gomorrah bang ding ci ahih man tua pen tunin i kisittel ding. Tunin tua teng eite kisittel ding kisam hi. Lot zi pen den a gensa mah bangin hotkhiatna ding, ngah nading kinai mahmah tawh kibang ahi ve aina. Ngaihsun leucin Abraham te innkuan ah om ei, vantung mi zin do khai, Pasian ompihna ngah, thu-um pasal ngah lai, ahih kei thu-um zi ngah ci ni tu laitakin. Ahi hang ei taktak i pianthak kei leh Lot zi bang ding i hih manin, i pasal zong upna lamah muan ding hi lo, i zi zong muan ding hi lo, ei mahmah Topa tawh kizom ding hi ci a, Pasian tawh personal relationship, Pasian tawh ei ngiat i kizop theih ding tunin thupi mahmah hi. Hebru a lian 10 a neu 38 ah bang ci hiam cih leh, thu-um mite, thu-um khin mite a nuntakna ah leitung nopsaknate a le-et khak ciangin Topa heh hi ci hi ve. Tua Topa hehna Lot zi in a ngah kha ahih manin, tua bang Topa hehna a ngah kha mite, Luka a lian 9 a neu 62 ah bang gen hiam cih leh, Pasian nasem dingah kiging khin, bawng lo khote bang hi leh, lo kho dingah bawngte gel, bawngte tawh a sentena om khin ta, Pasian nasem ding, Pasian thu um khin ta, om khin setset sa, a nungtolh kik mite adingin vantung gam tawh, it is not fit for the kingdom of God. Pasian gam adingin kifit lo hi, kituak lo hi, kilawm lo hi ci ngiat ahih manin tunin Lot zi in zong nunghei kik kha in, tua Tua bang nunghei mite, a nungtolh mite a ding hoih lo ahih man tunin i lungtolh kha hiam? Tunin Pasian thu kiangah thu ngen a, Lai Siangtho sim a, hih Pasian kammal humop kamsang nu laite sim a, tha i lak det ding kisam hi cih tunin tua i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin tunin eite in ah Lot zi tungtawnin i phawk dingin ah, Pasian itna, Pasian hehpihna ngah napi in hotkhiatna ngah lo. Pasian thu mahmah, thuman mi, Lot pen Lai Siangtho in thuman mi ci, righteous man ci. Peter nihna a lian 4 sungah, a lian 2 sungah thuman mi pasal ngah napi in hotkhiatna ngah tuan lo. Pasian i na lamdang bawlna supernatural, vantung mite in amau innkuan bangkua sungah na lamdang bawlsak, migilo tangval hat tingtengte mittawsak a Pasian na lamdang bawl. Amah mahmah in Topa Jesu vantung mi in kaikhia Pasian na lamdang bawlnate ngah napi in hotkhiatna ngah lo mawk. Hotkhiatna tawh nai mahmah napi in, ahih kei leh nang le kei zong tunin hotkhiatna kinai mahmah aw, neu tung pan a Seven Day suak Lai Siangtho sim zel mai, kikhawm mah, la zong sa zel, mai zong kah zel, thu zong gen zel, teci zong pang zel napi in Lot zi bangin ah i tungtham bek tawh hi kha a, i mitmuh in ah Pasian hoihna tampi tak na nuntakna, i nuntakna ngah napi hangin a piangthak taktak lo, Topa tawh kizopna taktak lo, Pasian Topa tawh kizopna taktak a nei lo mi i hi kha hiam? Tunin kisiattel pha ni. Tua ahih manin ah Lot zi bangin nung en kik lo a, i nung et kik hangin, tua i nung et kikna in, aw, i gamtatsiatna in ei le ei thanem kei, aw, kei bangmah hi lo ing a, zawng ing a, mi hong pil siam lo cia, ei le ei kithanemsak kei, ei le ei kithalak ding sangin kiniamsak semsem in i hun beisak a, lungkia thanem in ah a guihawk, lungkia thanem in amah le amah kisihbawl mi tampi tak nupi papi om ahih manin, a hoih lohnate khempeuh en kik lo a, a beisa i supnate tung pan tenkhansa lai-in Topa in honkhia zaw mah hi ci-in om a, eite in Topa kiangah tha i lak zaw ding kisam hi. Tua ahih manin ah tunin i kisiattel phat ding khat ah bang om hiam cih leh, tuhun leitung pen khangto mahmah in ah, bang om hiam cih leh, internet IT hun hi ta ahih manin, AI hun hi ta lai ahih manin ah, mi khempeuh in ah bang ci, many Christian are relying on technology. Hih set van tuamtuamte tungah mi khempeuh tapidawte kinga zaw a, attached to electronic devices. Phone ahi zongin ah tuamtuamte tawh kinga lua kisa in ah Pasian tawh hun ngah nawn lo. Giving much time, more time to worldly things. Leitung nate tawh i hunte pia zaw ta. Tua ahih manin ah ci, many Christians are possessed by the possession what God blesses them. Pasian i thupha piakte en i neihsate in ei hong lehneih zaw ta hi, ci leitung mite. Tuhun mahmah zong ahi na, phone tawh hun buai ta, game bekbek tawh hi ta, Pasian thu lungngaih hun ding om nawn lo ahih manin tunin nang le kei i lungngaih khop ding kisam hi. Tua ahih manin ah a tawpna lam ci ni in ah, a ihmu i om phial zong na zom lai le lo na tawp ta ding ahih manin, i phawk ding khat ah, i ciapteh ding khat bang om hiam cih leh, Pasian in Lot zi na phawk un a cih ciangin bang gen om hiam cih leh, nambat khatna, to depend and rely on him. Ama tungah kinga ngiat ding, kinga biubeu dingah Topan nang le kei hong phawksak nuam hi cih khatna na ciaptehsak un. Nihna, to give priority to him. Pasian masak ngiat ding, Pasian i masak kei leh leitung nate in eite hong nelhsiah ziau ding ahih manin tua hong theisak nuam hi cih tunin i phawk ding kisam hi. A thumna, to treasure heavenly things. Vantung nate thupi bawl ding manpha sa a i masak ngiat ding Topa in ah hong deih ahi, Topa Jesu in deih ahih manin ah Lot zi na phawk un hong ci ahi hi. Bek tham lo in ah a lina ah, to remember that we are going to home soon. Vantung inn tung hak nawn lo ding, tung baih mahmah ta ding hi hang cih tuni-in i phawk ding kisam hi. Lai Siangtho sungah Mate a lian 24 sungah hong genkholhnate a vekin tangtung ta a, Luka 17 a gentehnate en sung tangtung ta ahih manin, Topa hong piak hong lam ding inn tung hak nawn lo ding hi hang cih tuni i phawk ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah eite in, it's about letting go and the wrong. I khialhnate khempeuh kisik kik in ah, Topa Jesu Topa Kha Siangtho i kimakaihsak ding hun hi ta hi. Topa hehpihna i nuntakna hong piakte, Topa hehpihna i ngahsate ngaihsun kik in ah, i hoih lohna, i gamtatsiatnate i hepkhiat hun ta hi. Tua ahih manin ah nang le kei in tuni-in tua bang i hih theih ding kisam hi. Topa in ah Lot-te innkuan bangin ah nang le kei hehpihna a kibangin hong pia a, tua bang hehpihna kibang na piangin ken Lot zi bangin ka hi kha hiam ci-in nang le kei, ei le ei i kisittel phat ding kisam a, Lot zi bangin a hehpihna thusim kha lo, Topa hong sawlnate, divine command, Topa hong sawlnate a phawk kha lo, a thukin lo, a thusim lo mite, minu mipa ka hi kha hiam ci-in tuni-in nang le kei i sittel ding tuni-in Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah Lot zi na phawk un cih ciangin hih chet nga teng i phawk ding kisam hi. Topa kiangah ki-ap, ka-ap dingin Topa in hong phawk kiksak. A nihna ah Topa masak dingah hong phawk kiksak. Hamsa mah ta se leh Topa aw, ka pute ka tathite thupha hong piaksak in, a lungsim hoih hong piaksak in, Sabbath ni ka kikhop theih nang thu ngen ngaungau a, a hanciam mite Topa in teci hong musak ngiat ding hi. Amen. Topa adinga kipiakhia nuam a, a hanciam mite Topa in teci hong musak ngiat ding hi. Teci pang dingin tua bangin a hun kipia leng zong om lo ding hi hang, ei sungah thangah nang tampi om ding. Tua banga Topa masak hun ding hong deih ahih manin ah Lot-te innkuan bangin Topa hoihna tampi tak innkuan sungah ei mimal angah Malaysia tun khawng a baih hi lopi den a hiah Siapa Huai gen. Khatvei kileh kik pai kik man om khawng a baih hi lo. Topa in tuni hiah hong omsak hithiat pen Topa hehpihna hang hi. Tua pen eite in ah tangzang ngaihsut kha in ah a thusim lo i hih khak ding dah i hih manin, hun nunung mahmah ta ahih manin Lot zi phawk a, Lot-te nuntak lai-in bangci a, tun kei bangci ka hiam? Tuni in ah, aw, ka mi gensiatna bang a tham kei e ci a, eite in i thusim loh, kigensiatna khawng, kilungsim neihna, kiphatsakna, kihihsaknate, mi hazatnate, tuate in ah, i thusim lohnate in nang Lot zi bangin ah kahna lianpi, dahna lianpi, hotkhiatna tawh a kipelh i hih khak ding dahhuai ahih man tuni-in sang unaute, Topa in ah lungngai kawm a i nuntakna kipuahpha in Topa Jesu nihveina a dawn thei ngiat dingin hih takah om a tate khempeuh thupha hong pia ngiat ta hen. Eite a dingin ah thuhoih thumanpha hun nung a dingin ah koici nuntak ding, Lot zi bangci phawk ding cih tawh, thangpia Sia Thang Neu tungah lungdam hang. Tu-in ah i sumpi ngah zah teng zasak ning. Sabbath School sumpi pen 300 le pan mailam, mai nipi damang zatsak thei a le mai hun sehna teng zasak kik lai ning. Mai nipi June kha ni 1, 2024, Sabbath hun nuam ah chairman sepna, chairman sepsak dingin ah Pa Daniel Mung in chairman hun uk hong sepsak ding hi. Khukdin thungetna Pastor Thang Lun Mung in hong neihsak ding hi. Sumpi hanthawn Elder Lian Thang, Elder Sia Thang Khek in hong neihsak ding hi. Hanthotna Sia Thang Pu tung panin ah za ding hang a, mai nipi hun sehnate zong hi tu nipi mah bangin ah cidamdam tak le lungnuam sinnuam maitai takin zang ci kim ciat in Topa in tu kal sung tawng tung i sepna i bawlna teng cing kem ngiat ta hen. Tuni tak pen i sun an nek khit tak ciang vai hun pen nai 3 le langin kipan ding a, Sabbath School sang naupangte le sia siamahte hun hong la ding hi. Tuni pi hunte picin thin a dina i tavuan ciatciat ah mun hong laksak, lasakna tawh hi zong, thukhenna tawh hi zong, thukhenna tawh hi zong na hiah kikhawm mimal kim kikhempeuh Topan thupha pia hen. Lai biakinn nu hoihtakin puasak hi siamah Zo Ngek, tua zong lungdam hang, ama gimna tawlnate Topa in thuksak hen la, tawldamna le thupha tawh thuksak hen la, khangnote zong biakinn puahnate hi ta leh hun man ciang puah lai dingte hi ta leh Topa in tawldamna le thuphate suaksak ngiat ta hen cihna thungetna hong neihsak ing. Hun tuna tawpna la dina ZBC 160 ni hi ding a, tawpna thungetna le thupha piakna Sia Thang Neu tung panin ah nei ding hi hang. Din lamin Topa min phatna nei ni. Topa Jesu nuamna hong pia dingin sun kim zan kim hong pai leh, lungsim dikin leivak a baihsa in, i ngak laitak hong tuak pia. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? I ngak lai Topa hong pai ding ngak hi. Zingsang khatpeuh phalvak tung pan laitak khatkhat in hong sam pak leh, hong kepsak ta leh i piak kik laitak pha hi nang hong si na diam? Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin, hong vaikhakna bangin in hih zo leng, i siamna za sit kei leng, lui lungsim kisuanna om kei leng, nopna pha i ngah ding hi. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin, a ngak zote in thupha ngah ding hi. Vantung khua mah khawm ding, sun kim zan kim a hong pai kha ding hi. I ngak laitak hong tuak diam? Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin. Tuni-in na tate thupha nong pia. Nangma thu lungngai khawmin bek tham loin nong pai kikna dingte ah kiging kholin, kote in kisap bangte hi-a, kote in koici bangin kiging ding cihte nong hilhnate ka kigenkhia uh hi. Hih ka kigenkhiatnate uh nangman thupha hong pia inla, Topa aw, khat le khat in mawhnate kisikin nangmah hong pai kikna dingin a kigingkhol thei na tate hong hisak ta in. Lot zi bangin Topa aw, nangmah in hehpihna tampi tak ka nuntak uh a nong piak om kha mah ding. Topa aw, nangmah nong sawlnate, nong genna tampi om kha mah ding. Tuate phawk kha lo in ah ka nuntak khak uh a om leh zong hong maisak ta in. Hih sunga om a neu pen pan a lian pen dong nangmah nih veina nong gimkiknate hoihtakin a dawn thei na tate hi dingin thupha nong piaksak ding utin Calvary mual tungah hong tankhia ka Topa i Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.